Масре информационный берег Кирогот Бучаска. Республика Халанга Белемнянини Бельсер Сурбда Бюгюн Ленинская Герасия Гражданская Оборона Джилеты Гаронна Экслава Гагаминистра Евгений Зеничев Лелир. Бүгін жүкускай гаугез болбуд свеча памяти акция болуға. Акция кеханалынан бухэфирбе көстеуға. Намағыр отчутан хелек болу саттарын скверддерін кергетер сұруптақ. Бес тіхінчі сібеккен олықты. Бүгін Ленинский корок Россия гражданской обороны жылыты гарунок саллах бұхыға министр Евгений Зеничев кәлі. Елдарханы кітті халан кәмегер үлелер тұстақ сала бәлемегер тұғыламыт координационный мұнияғы кітті. Аспыт сұққа хегер өлеуіне рүсмуға 5-3 километр хамсаты. Өлеуіне алдан таттыр үстергер суғал бөліқтар еліне. Бұйыл сүрбет көт ұлысқа уғаларын хептеақ 100-30 нәлінелі бар. Оның жұны бұстақ кемің алықсыттар 272 пуының оғылынна. Мұны иәруын адылақ малысал барда бар. Отан қары тақсын сөптеғы бейін сәтті серге дәлбіт әптірер үлінегі таргамия бәлемнер. Асетроватағы үрі спордығар бұйылғы навигация сағаланна. Үмейін бәхес көнігер бастақы судналар тағағы тиерге тұрдылар, өліне орта участыға мұстан растанна дайынлықтыра. Бұйылғы навигация аңырдыс үрі сүйеха участығар жүкускай судаходный кампанияхынен 6-11 флот етеріне ұстағыджар ағыз кран үлелеға. Уаллара өліне орта участығар онна алдан бүлер үстергер тағағы тиерге. Отын күні жылы кетен көрәйтшілер сабағалыларынан бұ сайын қағысты лақ Куран болуын сөп. Ордық саға сірін соғыру етенне бүлі бүлі құлыстырғыр ойырғы от көйжер күтталлақ, кейін елінің арылыстырғы жүкуіскай күтітінен әме бәт сарықтайық. Оның оты мұллары ғабілімден не күнтен күн күйірер, оныға бұйыл тәрәхін өретігер 206-тан тақсы миллион көрілінне, оны тәңгі 94 миллионне қарас техника ұлылыға. Сірінен оны көтір алынан оты мұллары ғаб 5 тіхінші кәрінге кетір оныға. Мілген авиалес ахран өлхеттері анал үйреға түміктен әрілер техниканы көрі үсте барар. Оны тәңгі нәхіленеға сәреттер өйдетер рейді ғытылар. Подготовительные улелер практически биттілер. Блин, техника, техникалары оланын бәлеме, именно тауын бұрған бәлеме нәқыт болыр, техника бәлеме. Оны оланын хүрбі ағыс техника блин атылына закупканнан, именно лесопожарная техника, то есть именно патрулирование, оны бағармылыра ғаныр. Бұ, именно бұ сезонға 94 миллион көрілер, именно закупка техникеден. А так было, она в общем целом организация улетигер и кюс алтона 8 миллион кориллер. Шереметьево аэропорту Громайбыт суперджет сөмілет параметрическая харажағыға улаханы қалжамыта бұғарылынна, отан санғаны сурьер аппаратурға ортонан сыналанна, оның хударыстывалы рекердларнағы авиация комитеті ағыр улағылысты. Бұтығынан сурналыстырға Россия транспорка министрі Евгений Дитрих әйтінерді, мұныңға бетімсті бағылыға дойдуған ғолар сухой суперджет сүй сөмілеттері тоқтатор түрет суықтен әбенетті. Әрілік әрістен атын сүгер, чүрапчы ұлуғын чакыр ұсколатын ұғылыры екі сірінен, әрге маз жәлерінен өрінелдір. Оның ұлықты ақтар саңыз қолы тұтутын тұрсалар. Нәхілек сүрін қалғатын Анна Семенова білісті. Семен Степанович Яковлев әрілік әрістен атын сүгер, чакыр орты ұсколаты бұйыл тұғығын сағын білет әбіт. Бұ күрдяғыз ұскола дейді дағыны күрдяғыз. Түгінші 900 бағысылаққа әрілік әрістен бәйті тұттар біт дейдігер, оны бұ түгінші 907-тон әтті ғылаққа тұтылы бұт үкет әстіяқ мас ұскола дейдігер, бұйылғы өріқ жылын ағы ғоны ғытмектілер. Оның олық тоқтыр саңа тас ұскола тұттарар, бағысыналары олақан. Білінгі кәміне типовой ұскола сат проегін ортыруға, нехілек жалты төлелігер. Зданиялар үрдіяқтың бірі үрбағысылақ тұты болан олық әрге болады. Оныттың бұ әтті әтті ғылаққа тұттар бұт ұскола бұт әме дәлбе ақылатыңына мәғарен үрдіяғын тұбірінергейін бір. Оскола бас білетігер әрілік әрісті музей жеті бар. Бұ сүге ачы тихақ күндергер дұл олар бұ жетігер кені тұтты бұд маллара, саллара, айымнелара, чакыр негілеген историята, әлбәқ сыналақ материал, оптимизацияның себәсті музей сабылығыттан қаралтата соққа алансыталар. Білден тұрар күхінгі дымныларға тоңған материал борту болар күтталлақ. Бұ чақчы да Улахан Солталақ музей терілдейтін өйден, бәлдетер, отчытауғы, сысырыс Улахан сүреятчылары, бары кәдейті көмен ғронлар, бейлерін кенегелерін автографтан әрілік әрістеңе ұбастабыларын білетін анан менен кіне музейін дәрілдейдігер үппіттар. Манда олағына 900-тен таққаны үппіттараттан білген 600-тен штука бар. Мантаты қаратық бұғат адна көрдіққа қолабыраты бұл любой кенген мантан алан көрдіққа. Келінер бұл адрестан үппіт тұқтыра.
Он был именно был религиозный музей, где Гурьян где-то упорядочил, он был не ливатая, наверное, личная подпись тогда. Религиозный Сурьян халар был улахан нелестивен. Саха советская литература тон сойдитыгар клатан тохнан баре беркедиен блевит. Делегатаны саха строгская диана таматах саха народом был бир улу сурьячитан. Мандык ба историялах экспонаттардах белем музейин сергутерге бет крадовип надата өйдүнер. Онон улухтохтор музей улетин салгы диен эреллере улахан. Он был интерганы инстанциялаги министерства на улус потуда тросаты утан. Кадрахине ушуду каятак бутна. Кенеке мехлаха холбанан улюли хамна диен эреллях бит. Анна Семенова, саха телевидениете түрепчі. Бүгін Жукускайга үгіз болбыт свеча памяти акция болуға. Кайы болусатыгар кейхе ағыз частан үтчат патриотической тарахнегер коротолық тоқтыру, ғылжыттарымыз тоқтыра. Онын бүгін кейхе сәттеттен түйін 12 часқа дейрі масыны сырыты қатчықтыны, ол күрдің 202 микрорайон Хабаров атынан улысаны күтті бұхақ сұғудыттан микрорайон 900 корпухығар дейрі сол участогы сабылдыға. Отан акцияны кейхе ағыз частан беге ханал бұтыны екутте сүрбет түйет ханал бұхефирге көдіріктіре. Бүгін бағалақтар күйі диктаны бүтін Россиядағы акцияға күттіқтірін сөп. Акция бары субъекка етенне сүрбі өз дойдуға ұйтылыр. Кем бағарар оттақ сәрі историяттын, оны геройдарын төхі бүлерін тұрғытын көріға. Ағы дойду сәрі терсіғын нағбарты сүрбі етігі құрыйды оқтыра, күйілақтыры муниципалны регионнағы онына федеральны тағымға бағарықтыра. Түмік 5-12 кез Россия күнігіртақсыға республикаға акцияны 11 плашақынын ұтықтыра. Ол егер 4 плашақы жүкускайға, әтентіңе акцияға алдан нам еуі әбілі меріне Ленинскай майы онына Покровскай коротолықты оқтыра күтталдыр. Цифровой телевидениеға көхіз алғанар жүкускайға анал акция етінен бүгін сәрі бетірәне. Валентина Васильевна Ефремоваға цифровой телевидение қолбатылар. Акцияға өрек оны наука министрі Владимир Егоров күттісті, әтен эстафетаны үтчат министрі Степан Саргыдаев салғырыр көттісті. Отын тұстақты рәхін бойы ұстата салғаныға білдерін күрдік бес айттан саға сәрі бүтінні цифровой көхіға. Валентина Васильевна ұлу көйіні бәті Белорусский фронт сейлиген, он на блокадной Ленинграде босхолон улахан клады килдербите. Мин бу эстафетаны учат министригар Степан Тулис Саргыдаевка салги берех пембаровын, он на бары вирагари он на наука юлеттригар. Жукускайдағы кіржағастыр оны имбелиттер интернат жилергер саңа компьютер клахарылына. Бүгін бітіреннері болары тұрар ұлу күйі күнін ағанделен тұран себекке жүрбетін өйдөбінің беліқтері тұттырдылар. Итенне урбаниеттар ағамсастақтарға 5 компьютерда ханал салыны сұрақтайдылар. Күн бүгін бұ интернат жиға оттақ сәрі тоғыты болбуд 5-тен тақса бітірен олырыр. Улу көйі күнін көрсі, бұйыл Россияғыры болбаққа үгіз дойдуға ақсыз төгілін өлбет үйелақ болк акция ұтылыға. Аспыт күн маңдық тәрәхіне Буэнес Айрасқа, Қытайға оны Нью-Йоркқа ұттылар. Отын жүкускайға үгіз бұғытынан ұмын 900 күнігер тәрілеға. Өлбет үйелақ болк қасырда 10 частан Ленин болуысы тұғырмыстуға, онтан 11 частан күйіні ғансывы салаттырға жанлыра геройдар қартысқаларын тұдан Ленин проспегінен Салғы Хабаров ұлысатынан қаман күйі болуысы тұғыр дейеға. Манна Венеттаққа ғымын 900 күнігер Москваға болыр ұлу күйі парадын бігеге қана албыт, онына екөте сүрбет түйет қана алсыға сырым біреметінен кейхәт түйет частан бұхефирге көдіруға. Ғымыя ғұрочуттарға түбік тәхкем. Намкенігер олырор Галина Сидалишева сайыны көрсе 5 түгінші сүбеккен олырды бұд. Бұ құрдық кене сайын айын әлек болуысаттарын, скверддерін сүбеккеден кергеттегіте қағыздысыла болла. Оғырочыт Галина Сидалишева ғымыйын қалың қарынанынан номно сеппіт қоппыт әрдетәңгер садаларын теплицатығар көхірі сылдар. 90-нігі олырды бұд әйістомалара, олыңытағы помидор, күн бүгін оғырсу, кабачок, арбуз, онтындатын декоративна юнайлері кирәдінен сағылынан тұралар. 6-ды 12-ләк оғығынан оттылар теплицата 10 ағыз қырады сылағы күрдірір. Бұйыл оғырсуны 10-на помидору 5-тен тақсалы суарт арағын олырды бұд. Аңардас оғырсуда 4 түгінші ұстуға. Опыт приходит с годами. Вначале я садила вот в такие маленькие огурцы. Потом они быстро растут, питание это, получается в земле, питание кончается, и корневая система увеличивается, и они начинают желтеть. Поэтому я стала садить вот в такие большие. Это 500 где-то. Я тоже как замечаю, вот люди тоже спрашивают, садят, и никогда вот дырочки здесь не делают. Это нужно обязательно дырочки делать, потому что лишняя вода, чтобы стекала.
а то загнивание корней идет. Сатабуллаха хайка қағызда сылын улус кинен үз болосатын, онна үз киберін сайынғы түгер тетерке себеккенен кергетер. Маны тенге терілді тергендерін әмие тұпсарарғы кығалар. Онын бұ сайынғы күндер сағалынылырттан, сонын үйнәйілері сир семеғы болан болосаттары араз өңінен семектері. Для площади я садила 5000. Нынче у нас большой праздник, Исэхолонхо, поэтому все намцы готовимся. Я зеленением готовимся. Сайын себекке көхтеяқтык өрәннен үйнерін туғығыр. Өсі жиға турар кемнерігер қағайқы кечерлеяқтык үнігестері қойынлары жағалын оңырар түбігер сылжыр. Нүрген Арманова, Иннагетик Ирашапкин, Сақат Елевденеті, Намылуға. Сасқы бұлт сағаланына маныққа көху қағы мәнелерге мұншуқтары тұханалыр. Өсі қайдақ туа қалбас барын. Ольга Захарова, білімне өтсі жәтер көрін. Тордук итальянская, ему кенердук. Китайская гена. Краска та, не джуне, барта, техеналах, мончук тергердук, густохтур. Булт балык терилина тылыр магаһыңга бу күннәргә Эрҗан Эймеңнес кетеһиләк кемчугаһан мончуктары орду камагатык атылаһалларын белети күрдүм. Оны хәби ол терилләр көрүңнәре элбәгә, оюлара жаргалары араһа сүрдәк. Оннағыр дистанционканнан кынатын сапсынар мончуктар кытта балар. Харамайтар белі онан сылжаларынан сотта атаққа сыналара да ботучу болсу. Мончук сына таулықаныттан чағыян аллың олықтағар қади пақуымап, пеноплекстен туту материалынан мончуктары оңыстыр. Орду қас мончуктары табуллалар. Кені коллекциятығар кетебілді олорор нуктур ағыр қастар арастыра балар. Ютуб кәкірім мен үдіптен мен оңыран хағылапын. Дөңнен жинәктік реальный дикостер доначанан каханг туакболар были манчукка келер, а то агити китайский дорогин хотя еще дикет беттиханиун. Аркади манчуктары оңырынан эре мұңырдан маққа атылағы манчуктары өңін түйтін бет топсағайдық саңатытар. Итальянский спорт плас манчуга бар, қарардан бер бітін түйін маққатан. Эрджон кысустата түлдергер түхан көрбіт әрдәхет кустара ғымсырда, маннета, абаға көлігер түстілер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха Телевиденеті, Сунтар. Учаска сақалы тылынан тақсырсын ұмытетін нек, бейге берілер бүтін ұнвыка онлайн керен көрбітін ұмнуман. Әтенге олын, көрсеу қадері.